Аԥсабара ҷыдала ианыԥшӡо, аҳауа аныҟәымшәышәу, аҟәарақәа мыцхәы ианҭәым, абри аҩыза аԥсшьара алызхуа маҷҩым. Адунеи аццакра иацәхьаҵны дара ныҭгыла-ааҭгыло, ҭынч гьамала аамҭа рхыргоит. Море очень теплое, замечательное, дельфинов наблюдали, чего только не увидели. Ну и, скажем, экзотика. Это то, чего у нас нет. У нас промышленный город, мы родились и выросли в промышленной зоне, скажем, вот, Донбасс. Почему сейчас, в сентябре, не очень жарко? Хорошее море, теплое, чистое. Как говорят, Абхазия — страна души. Очень нравится у вас. Мы будем стараться к вам приезжать всегда. Ҭагалантәи амзақәа рзы Аԥсны зыԥсшьара мшқәа зхызгарц иаауа рхыԥхьаӡара рҿы иҟоуп уи традициак иззаҩызоу, ргәыԥ намҵәакәа есҭагалан ҳреспублика иаҭаауеит. Я приехала из Минска. В Абхазии я уже шестой год. Приезжаю регулярно, но в сентябрь, получается, мы с подругой приезжаем именно в сентябрь. Почему? Потому что она берет в сентябре отпуск. Я не работаю. Я приехала из Казани, из Татарстана. Вот, с подругой мы дружим уже, вон сегодня подсчитали, 47 лет. Но я здесь, в Абхазии, третий год. Почему в сентябре? Потому что как бы у меня в сентябре день рождения, 19 сентября, и я вроде как всегда делаю себе подарок. Очень гостеприимные люди, погода великолепная, море чудесное. Аԥсны атуризм аминистрра арбагақәа рыла цәыббрамзазы ҳреспубликаҿы зыԥсы зшьарц зҭаху рхыԥхьаӡара ҵыԥх аасҭа 20% рыла еиҳауп. Дара бжьаратәла мчыбжьык, ҩымчыбжь Аԥсны иҟазаауеит. Как вам погода, как вам море? Море отличное. Море супер. Погода. Первый день дождь был, а теперь отлично всё. По каким местам ходите, что посещаете? Ну, в Афоне остановились. Пещера, монастырь Новоафонский. На Рицу ещё В Пицунду съездили на морскую прогулку. Пицунду всем рекомендую, очень хорошее место для отдыха. И пляж замечательный. Вы надолго к нам приехали? Ну, на 8 дней. На 8 дней, в воскресенье уже с этой прекрасной страны души уезжаем. Аԥсшьаҩцәа аӡәырҩы заа аԥсшьарҭа уадақәа ааныркылоит аҳҭнықалақь асасааирҭақәа рҿы. Асасааирҭа Леон аҟны ҭагалантәи амзақәа рзы акыр азҿлымҳара аҭан аҭыԥқәа ааныркылоит. Асасааирҭа Гарудаҿы цәыббреи жьҭаара алагамҭеи рзы заа ауадақәа аҿарҵахьеит. Амшын аԥшаҳәа иазааигәоу асасааирҭатә комплекс Интер Сухум аҟны 168 номер ыҟоуп, араҟагьы зыԥсы зшьарц зҭаху маҷҩым. Сентиабр азы иаауа хар рымаӡам. Хәыҷык, ҵыԥх аасҭа еиҳа хәыҷык еиҳаны иаауеит. Иаауа нас хәыҷык зықәрахь инеихьоу, иашьцылахьоу, убарҭ роуп иаауа еиҳарак. Ирдыруеит ара ишыбзиоу ари аамҭа, сентиабр аамҭа. Ашәыр ҳара иаҳтәуп, афатә, ажә зехьынџьара екскурсиа ицоит. Ҭыԥ аҿы итәаӡам. Ашьыжь уааиргьы акыр рфеит, и всё, нас уаханӡа аӡәгьы дубаӡом. Зегьы аныҟәара ицоит, рыԥсы ршьоит. Аҭыԥантәи ауааԥсыра зышьцылахьоу, атуристцәа Аԥсны иадзыԥхьало аԥхарра, цәыббрамзазы ишыҟац иаанхоу амшқәа рҽырыԥсахуоу акыр ихадоуп аԥсшьаразы. Цәыббрамза, ҳәара аҭахума, аԥхарра шацу инхоит, аҩбатәи азбжа ҳанҭалалак маҷк 1-2 градус аҟынӡа илаҟәуеит аҳауа ԥхарра. Аӡы аԥхарра шацу инхоит азы, инеишьҭаргыланы, иаҳҳәап, ахьшәашәара аҵан амшқәа ҳазыԥшӡам. Мышкы, ҩымш абри 17, 28 рыцхәла иаҳҳәозар, убысҟан иаҳзаауеит ихьшәашәо аҳауа, аха ҩымш рыла амш еилгоит, ақәагьы ҳазыԥшуп. Рыбжьара, ҳәара аҭахума, амшқәа бзиахоит, зыԥсы зшьо, мамзаргьы аҭыԥантәи ауааԥсыра рзыҳәан, амшын иҭало рзы даара аҳауа шьақәгылоит. Амш бзиа агәалаҟазаара бзиа ацуп, мыцхәы иаӷьым амра ашәахәақәа аԥсшьаразы алшара ҷыдақәа аԥнаҵоит. Амра Зарандиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.